Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны, цыбыртӕй нӕ абоны эфиры. Ӕфсымӕрон Республикӕ Абхазы абон нысан кӕнынц Уӕлахиз ӕмӕ хӕдбардзинады бӕрӕгбон. Сом райсомӕй райдайдзӕн ног телесезон, ӕвдыст цӕудзысты ног алӕвӕрдтӕ. Хуссар Ирыстонаг спортсмен ӕвзист майдан рамбылдта ӕмбуар хӕстӕй дунейы чемпионаты. Абон Абхазы нысан кӕнынц Уӕлахиз ӕмӕ хӕдбардзинадыл 31 азы цы хӕсты бонӕй. Сухумы Кады мемориалы раз уагъд ӕрцыд ӕфсӕддон парад. Бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ уагъд цыдысты республикӕйы алы районты дӕр. Абон Абхазы Республикӕйы нысан кӕнынц Уӕлахизы ӕмӕ хӕдбардзинады бон. 1995 азы 30 сентябры Абхазы ӕфсад бахӕццӕ сты Ингуры цӕугӕдоны цур паддзахадон арӕнмӕ ӕмӕ Абхазы тырыса ӕрсагътой хиды уӕлхъус. Афтӕ фӕцис сӕ хӕст хӕдбардзинады сӕрыл, кӕцы ахаста афӕдзӕй фылдӕр. Абхазы адӕмы хӕдбардзинады сӕрыл тох райдыдта 1992 азы. Хӕстон архӕйдтытӕ цыдысты 413 боны ӕмӕ фесты Гуырдзыстоны ӕфсады басастӕй. Абхазы сӕрибардзинады сӕрыл тохы сӕйраджыдӕр уыдысты Сухум знӕгтӕ ссӕрибар кӕныны тохтӕ. 11 боны дӕргъы цыд карз тохтӕ. Райгуырӕн бӕстӕйы сӕрыл сӕ удтӕ рауӕлдай кодтой 3000 адӕймагӕй фылдӕр. 5000 адӕймагӕй фылдӕр та фесты цӕфтӕ. 200 адӕймаджы онг нымад цӕуынц ӕбӕрӕгӕй сӕфтытыл. Абхазы ссӕрибар кӕныны хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд бахастой Хуссар Ирыстойнаг бархионтӕ дӕр. Одними из первых прибыли в Республику Абхазия и как бы вселили надежду ирон ныхас ныфс ныфсӕ бауагътой. К большому сожалению, пролилась осетинская кровь в этой кровопролитной борьбе. Семеро наших отважных сыновей Осетии отдали свою жизнь за лучшее будущее Абхазии, за свободу и независимость. Ацы историон бон дзурӕг у сӕрибарӕй цӕрыны хӕдбардзинад ӕмӕ мадӕлон ӕвзагыл дзурыны бар хъахъхъӕныны фӕдыл Абхазы адӕм цы стыр хъӕбатырдзинад равдыстой, уый кӕй хъӕуы фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ дӕттын. Абон дӕр ирон ӕмӕ абхазаг хӕстонтӕ неонацизмы ныхмӕ тохы сӕраппонд балӕууыдысты сӕ уырыссаг ӕфсымӕрты фарсмӕ. Славные традиции боевого братства продолжают нынешнее поколение воинов Осетии и Абхазии, которые вместе с другими братскими народами России бок о бок сражаются с проявлениями неофашизма, за справедливый мир. Здесь хорошо помнят подвиг добровольцев Южной Осетии, чтут и безмерно благодарны осетинскому народу за то, что воспитали таких достойных сыновей. Уӕрӕсе ӕмӕ Абхазы ӕхсӕн сфидар ӕмцӕдисон ахастытӕ. Иумиаг бадзырдон барадон базӕ размӕ цӕуы. Ӕрӕджы бафыстӕуыд дывӕр ӕмбӕстагдзинады фӕдыл бардзырд. Ӕнтыстджынӕй размӕ цӕуынц базарадон-экономикон ахастытӕ. Ну, касаясь наших отношений между нашими республиками, они носят поистине братский, дружественный характер. Усилиями, конечно же, руководителей наших двух республик, президента Республики Абхазия Аслана Бжания и Республики Южная Осетия Алана Гаглоева. Свою огромную лепту также вносят и депутатский корпус, все другие, значит, министерства и ведомства. Уверен, что и усилиями всех структур, конечно же, руководителей наших республик, наши отношения и далее будут динамично развиваться. Спасибо большое, поздравляю всех с праздником, с Днем Победы и Независимости. Абон Абхазы уагъд цӕуынц стыр бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ, куыд Уӕлахизы цытӕн ӕфсӕддон парад, афтӕ ма бирӕ хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ дӕр. Четкъуты Регина, Коцты Раур, Райттаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Абхазы Республикӕ ссӕрибар кӕныны бон ӕмӕ Фыдыбӕстӕйон хӕсты фӕуӕлахизы цытӕн президент Гаглойты Алан рарфӕ ракодта Абхазы президент Аслан Бжанияйӕн арфӕ дзырдӕ. Цытджын Аслан Георгийы фырт, нӕ республикӕйы къухдариуӕгад адӕм ӕмӕ дын мӕхи номӕй арфӕ кӕнын Абхазы Республикӕ ссӕрибар кӕныны ӕмӕ Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизы тыххӕй. Ӕмӕ абон паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан йӕхимӕ райста Хуссар Ирыстоны Абхазы минӕвар Елбачиты Аланы. Народ Абхазии празднует День Победы в Отечественной войне. народа Абхазии. Поэтому направили, конечно, поздравительный адрес, но хотим и вас поздравить и попросить передать самые искренние пожелания добра, мира, благополучия всему народу Республики Абхазия. Ну, мы со своей стороны находимся в самом плотном взаимодействии с руководством республики, с посольством Абхазии в Южной Осетии, настроены на конструктивную, плодотворную работу. И те шаги, которые сегодня предпринимаются сообща вместе с Республикой Абхазия, это еще одно подтверждение. С юго-осетинской стороны всегда будет полная поддержка нашего братского народа и всегда рады нашим гостям в любое удобное время. Попрошу вас передать самые теплые слова приветствия Аслану Георгиевичу Бжания и всему народу Абхазии. В Абхазии говорят, не было бы победы, не было бы и независимости. Но чтобы настал час победы, надо было пройти через очень тяжелые испытания. Лучшие сыновья и дочери отдали свои жизни за свободу и независимость Абхазии. И не только сыновья и дочери Абхазии, но и представители братских народов Кавказа, Южной Осетии. Семеро наших отважных сыновей Южной Осетии сложили свои головы за лучшее будущее Абхазии. В Абхазии хорошо помнят о подвиге добровольцев. Вы неоднократно бывали в Абхазии, наверное, по рассказам знаете, что до сих пор ходят легенды о подвиге наших добровольцев. Конечно же, чтут и безмерно благодарны осетинскому народу за то, что они воспитали таких достойнейших сыновей. Сегодня эти славные традиции продолжают молодое поколение воинов, которые совместно с представителями российских братских народов сегодня борются с фашизмом, за наши традиционные ценности, за лучшее будущее наших детей, за справедливый мир. Вечная память героям. Но жизнь продолжается, и я хочу коснуться уже наших отношений между нашими государствами. Благодаря вашим с Асланом Георгиевичем усилиям сегодня наши отношения на беспрецедентно высоком уровне и успешно развиваются. Уверен, что при вашем деятельном участии и дальше они будут динамично развиваться на благо наших народов. Спасибо за теплые пожелания, за теплый прием. Мира и процветания нашим народам. Фӕфылдӕр карз респираторон вирусон инфекцийӕ рынчынты нымӕц. Уый ӕххуысӕй ӕхгӕд ӕрцыд ӕртӕ къласы. Медикты ныхӕстӕм гӕсгӕ нырма ӕнӕмӕнг нӕу уӕлӕмхас мадзӕлттӕ исынӕн, фӕлӕ уый ӕмрӕстӕджы алы ӕмбӕстаджы дӕр йӕхи бахъахъхъӕныны тыххӕй хъӕуы прививкӕ скӕнын ӕмӕ уӕлдай хъусдард хисӕрмагонд гигиенӕмӕ дарын. Вирусон низтӕ кӕй рапарахат сты, уый фӕстиуӕгӕн ахуырадон уагдӕтты ӕхгӕд ӕрцыд цалдӕр къласы. Скъолаты фӕтыхджындӕр кодтой профилактикон мадзӕлттӕ. Райсомӕй сывӕллӕтты бӕрӕг кӕны ахуырадон уагдоны медицинон хо, рынчын сывӕллӕтты арвитынц хӕдзӕрттӕм. Ахӕм уавӕры сты сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ дӕр. Ӕрвылбон дӕр профилон ведомствӕтӕ бӕрӕг кӕнынц ахуырадон уагдӕтты эпидемион уавӕр. Идет тенденция к увеличению заболеваемости. То есть, например, раньше что было по садикам 171 больных всего, а сегодня у нас 182. Пошло уменьшение получилось. 362 был на ту неделю, на сегодня у нас 302. Сывӕллӕтты рынчындоны сӕргълӕууӕг Ханӕгаты Лариса банысан кодта, вирусон низтӕ кӕй фӕфылдӕр сты, уыцы хъуыддаг кӕй у сезонмӕ гӕсгӕ. Встречаются респираторно-вирусные инфекции, то есть простудные, можно сказать, еще заболевания, энтеровирусные инфекции, это могут быть тонзиллиты энтеровирусные и в других проявлениях могут быть. Къаддӕр кӕны рӕуджыты низӕй рынчынты нымӕц. Количество микоплазменных пневмоний сейчас стало меньше, но они пока есть. Обращать нужно внимание не только на повышение температуры и не только на кашель, потому что порой может начало заболевания проходить без повышения температуры. Общая слабость, вялость, может быть ломота, может быть головные боли, может быть отсутствие аппетита, симптомы интоксикации могут нарастать. Игнорировать состояние ребенка не нужно, нужно обращаться к сюда, к нам, к врачам. Цӕмӕй вирусон низтӕ сывӕллӕттыл ӕмӕ хистӕр кары адӕмыл ма хӕцой, уый тыххӕй тыххӕй хъӕуы прививкӕ скӕнын. Мы получили хорошую вакцину Совигрипп. Она подходит и для детей, и для взрослых. Хочу обратиться и ко взрослым, и, соответственно, к их детям. Можно приходить, если ребенок сейчас не болеет, если он не в контакте с вирусной инфекцией, то можно прийти и провести вакцинацию против гриппа. Уымӕй дарддӕр ма хъӕуы хисӕрмагонд гигиенӕмӕ кӕсын. Ацы хъуыддаг уӕлдай тынгдӕр хауы сывӕллӕттӕм. Нужно заниматься спортом, делать зарядку, есть много фруктов и овощей, чтобы быть сильным и здоровым. Чтобы не заболеть, надо руки мыть, когда ты идешь в столовую, чтобы не было никаких химикатов в животе. Чтобы не заболеть, надо есть фрукты. Нужно мыть руки, не нужно есть много мороженого и есть фрукты. Надо меньше вредной еды кушать. Мороженое или картошка фри. Дохтырты хъуыдымӕ гӕсгӕ нырма ӕнӕмӕнгхъӕуӕг нӕу уӕлӕмхас мадзӕлттӕ райсынӕн. Уавӕр у стабилон. Коцты Зӕринӕ Чехойты Альдинӕ информацион рауагъд абон. Нӕ телеканалы райдайдзӕн ног телесезон. Райсом фыццӕгӕм октябрӕй эфиры ӕвдыст цӕудзысты ног алӕвӕрдтӕ, ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцӕудзӕн поэзи ӕмӕ прозӕйы конкурсон проект «Дзырдмӕ». Ног проект уыдзӕн Дыгъуызты Сабинӕйӕн. Уазӕгуаты, зӕгъгӕ, уӕрӕхдӕрӕй народон репортажы. Паддзахадон телерадиокомпани йӕхи цӕттӕ кӕны ног телеуынынадон сезонмӕ. Цалдӕр мӕйы телеканалы командӕ куыста контент сног кӕныны фӕдыл ӕмӕ райсомӕй фӕстӕмӕ эфиры ӕвдыст цӕудзысты телеалӕвӕрдты ног верситӕ. Телекӕсджытӕн сӕ бон уыдзӕн ног проекттӕ фенын дӕр. Конкурсон проекттӕм телекӕсджытӕ тынгдӕр кӕй цымыдис кӕнынц, уый хынцгӕйӕ телеканалы къухдариӕгад сфӕнд кодта радон сезоны та Бестауты Юля ӕмӕ Мамиты Григорийы проект «Дзырд сног кӕнын». Ныридӕгӕн уал уагъд ӕрцыд кастинг ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы эфиры ӕвдыст ӕрцӕудзӕн фыццаг алӕвӕрд. Цавӕр цинӕн бахсыс, цавӕр дон цы уӕлдӕфӕй райхӕлы къуыбырау, цӕуы уарзт хъӕмптӕфӕй, баризы фӕндырау. Сноггонд ӕрцӕудзӕн иууыл популярондӕр алӕвӕрдтӕй сӕ иу Сталинир дӕр уый фыццаг сезоны ӕрӕмбырд кодта телекӕсджыты ӕппӕт дунейӕ дӕр ӕмӕ дзы арӕх ӕппӕлыдысты. Алӕвӕрды амонӕг Тасойты Игорь куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ та ныр дӕр алӕвӕрдтӕ уыдзысты цымыдисон ӕмӕ экраны раз ӕрӕмбырд кӕндзысты сӕдӕгай телекӕсджыты. Еще раз мне хочется телезрителям и всем тем, которые нас смотрят по всему миру, спасибо им большое за их комментарии, за их отзывы. Нас смотрят в Канаде, в Бельгии, в Молдавии, по всей России смотрят. Очень приятно. И хочется сказать, что в программе нашей «Сталинирский канал» принимают участие не те, которые родились в Сталинире или в Цхинвале. У нас принимают участие те, кто любит наш город и нашу родину, Осетию. Я сказал именно Осетию, потому что я имею в виду и Южную Осетию, и Северную Осетию. Просто приятно, что наш проект «Сталинирский канал» выходит здесь, в городе Герой Цхинвал. Уымӕй дарддӕр ма ӕвдыст ӕрцӕудзӕн телеалӕвӕрд скъолаты ахуыргӕнинӕгты хайадистӕй дзыллӕимӕ иумӕ. Проекты къухдариуӕггӕнӕг Дыгъуызты Сабина сфӕнд кодта телекӕсджыты зӕрдӕтӕ ма ноджыдӕр иу проект уазӕгуаты йӕ дӕр барухс кӕнын. Октябры мӕйы мӕнӕн рацӕудзӕнис ног алӕвӕрд, авторон алӕвӕрд, кӕцы хуындзӕн уазӕгуаты. Алӕвӕрды фӕлгӕтты мӕнӕн фадат уыдзӕн фӕуазӕгон Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны зынгӕ адӕммӕ ӕмӕ сӕ фенон, хӕдзары та куыд цӕрынц, сӕхи бинонты хсӕн куыд дарынц, стӕй дӕр сӕ цы хъуыды кӕнынц сӕ ӕввахс адӕм дӕр. Хӕрзӕввахс рӕстӕджы та эфиры ӕвдыст цӕудзысты Асаты Вандӕйы проект нӕ разагъта адӕмы ног рауагъдтӕ. Автор йӕ алӕвӕрд ӕрдзуры зонадон ӕмӕ сфӕлдыстадон интеллигенцийы минӕвӕрттыл, раргом кӕны адӕмӕн зындгонд чи нӕ у, сӕ биографийы ахӕм цаутӕ, ӕрдзуры сӕ куыст ӕмӕ лӕггӕдты фӕдыл. Амонӕг Санахъоты Марина сфӕнд кодта ацы сезоны хуссарирыстойнаг гимнасткӕты ӕмӕ сӕ тренерты уӕлахизтӕ ӕмӕ лӕггӕдты фӕдыл алӕвӕрды бацӕттӕ кӕнын. Йӕ зӕрды ис фыццаг алӕвӕрд ацы мӕйӕмбисты эфиры равдисын. Сабанты Мадина та йӕ авторон проект Цы сусӕг кӕнын, цы кусы этнографтимӕ, историктимӕ, археологтимӕ ӕмӕ радзурдзӕн рагон цымыдисон культурон цыртдзӕвӕнты ӕмӕ аргъуанты фӕдыл. Президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ нӕ бӕстӕйы историон цыртдзӕвӕнтӕм ӕрцыд уӕлдай хъусдард. Цалфӕмблай ӕрцыд сыгъдӕггонд, фӕаивдӕр сты сӕ бацӕуӕнтӕ, куыд мӕнӕ ацы бынат, афтӕ. Мах дарддӕр дӕр дзурдзыстӕм сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджыты хъӕбатырдзинады фӕдыл дӕр. Фӕззӕджы ма алӕвӕрды хызӕгмӕ хаст ӕрцыд сӕрмагонд проект, кӕцы бацӕттӕгонд ӕрцыд Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн бонмӕ. Алӕвӕрды съемкӕтӕ уагъд цӕудзысты паддзахадон драмон театры ӕмӕ ӕвдыст ӕрцӕудзӕн 15 октябры. Плитиана Медойты Ренат, информацион рауагъдабон. Ахуыргӕнӕджы боны хӕдразмӕ та цӕттӕ кӕнӕм къорд репортажы. Ӕвдыст цӕудзысты рӕзгӕ фӕлтӕры хъомылад ӕмӕ ахуырадмӕ стыр хайбавӕрд чи бахаста, уыцы педагогтӕ. Медея Георгийы чызг математикӕйы ног ӕрмӕг халы бӕстонӕй, цӕмӕй сывӕллӕттӕн уа ӕнцон ӕмбарӕн. Цыппӕрӕм къласы абоны темӕ у «Разряды чисел, класс единиц». Хъуылымбегты Медея горӕты ӕртыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнӕгӕй кусы ныр 17 азы. Ацы рӕстӕджы уый иу ӕмӕ дыууӕ фӕлтӕр ахуыргӕнинӕгты не схъомыл кодта, ӕмӕ алы хатт дӕр сӕрыстырӕй йӕ хъус дары йӕ рауагъдонты ӕнтыстытӕм. Скъолайы кусын райдыдта нӕуӕдзӕм азты райдианы. Уӕд уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕгӕй куыста иуӕндӕсӕм скъолайы. Это 90-е годы. Вот ты приходишь, когда на улице очень тяжело, и ты закрываешь дверь, и вот это урок литературы, и раскрывается и тепло, и уют, и отношения, и любовь. И вот эти дети, которые сегодня я их встречаю, и они говорят: «Медея Георгиевна, мы помним все, как в это тяжелое время вы пытались нашу жизнь приукрасить». Ахуыргӕнӕджы фыдӕбон у егъау ӕмӕ домы ӕнувыддзинад. Алы сывӕллоны дӕр хъӕуы бамбарын йӕ фадӕттӕ ӕмӕ йӕ зӕрдӕйы равгмӕ нӕ кӕсгӕ. Ахуыргӕнӕг ма уый ӕмрӕстӕджы у хорз психолог дӕр, афтӕ нымайы Медея. Я люблю эту работу, я люблю детей, они такие разные, они такие все очень, все дети хорошие, и с ними очень интересно. У них куча идей, куча, куча мыслей, и каждый пытается свою мысль, идею развить, донести до педагога. Бывают какие-то семейные проблемы. Педагог должен понять, не уткнуть ребенка, не крикнуть, а именно понять, что там происходит, разобрать ситуацию. И после этого, я думаю, что любой ребенок захочет спокойно учиться. Сывӕллонӕй раппӕлын ӕмӕ йӕ рӕдыд дӕр бараст кӕнынмӕ куысты у иууыл сӕйрагдӕр, банысан кодта Хъуылымбегты Медея. Уый алы бон дӕр архайы сывӕллӕтты бацымыдис кӕныныл ӕмӕ сӕ ног зонындзинӕдтыл бафтауын. Йӕ бон у галиу чи у, уыцы ахуыргӕнинӕгты хъуыды йӕхимӕ аздахын ӕмӕ сӕ ног ӕрмӕгмӕ бацымыдис кӕнын. Идеальный учитель, наверное, это не тот, кто все время тычет ребенка головой в книжку. Я думаю, что идеальный учитель – это тот, кто понимает еще его чаяния. Потому что ребенок пришел с утра, вот он еще маленький, он еще в четвертом классе. Он пришел утром, он еще спит. Да, он идет, глаза открыты, но он еще спит. И надо его понять, и надо ему помочь проснуться, пока проснуться, а потом уже увидеть то, что написано в Йӕ профессионализмы фӕрцы йӕ ахуыргӕнинӕгтӕн ис хорз ӕнтыстытӕ. Уыцы рӕстӕджы хӕларзӕрдӕ ӕмӕ карз адӕймаг дӕр уарзӕм не ппӕт дӕр. Афтӕ радзырдтой сӕ ахуыргӕнӕгӕй цыппӕрӕм къласы скъоладзаутӕ. Дзӕбӕх ахуыргӕнӕг у. Ӕз уарзын математикӕ урок, мӕ ахуыргӕнӕгы кӕй уарзын, уый тыххӕй. Урок нын объяснять кӕны, мӕ бамбарӕм. Мӕ любимый предмет математика. Добрый ахуыргӕнӕг нын и. Се ӕмбарын ахуыргӕнӕг-иу зӕгъы, мӕ доскъамӕ ракӕны, мӕ мын ӕй объяснять кӕны. Алкӕцы хаттӕджы фынджы райсын. Алхатт дӕр мӕ урокмӕ цӕттӕ вӕййын. Уроктӕ нын иу дзӕбӕх хъуазын байдайы. Куы сгалиу кӕнӕм, уӕд-иу нӕм фӕхыл кӕнын байдайы. Фӕлӕ мах не смӕсты вӕййӕм, уый тыххӕй бирӕ уарзӕм. Ахуыргӕнӕджы профессионалон бӕрӕгбоны хӕдразмӕ Медея Георгийы чызг арфӕ ракодта йе мкусджытӕн ӕмӕ сын загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Самое главное – здоровье. Здоровье, потому что если нет здоровья, сами понимаете, педагог не сможет прийти, и потом взаимопонимание с учениками. А потом, естественно, на третье место все-таки я поставлю образовательный процесс, потому что если нет у педагога здоровья, если нет взаимопонимания, образовательный процесс идти будет очень тяжело. Ахуыргӕнӕг ӕрмӕст професси нӕу, фӕлӕ ма ӕрдзӕй рахӕсгӕ курдиат ӕмӕ лӕвӕрд алы адӕймагӕн нӕ цӕуы, банысан кодта Хъуылымбегты Медея Георгийы чызг. Уый цӕттӕ у дарддӕр дӕр йӕ куыст ӕххӕст кӕнынмӕ, йӕ ахуыргӕнинӕгтӕн хъуыддагӕй ӕмӕ уынаффӕтӕй ӕххуыс кӕнынмӕ ӕмӕ сӕ раст фӕндагыл слӕууын кӕнынмӕ. Кокойты Анжела, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Хуссарирыстойнаг спортсмен Хъазиты Раулӕн бантыст ӕмбуар хӕстӕй дунейы чемпионаты ӕвзист майдан рамбулын. Уый у стыр ӕнтыст, фӕлӕ йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ бӕрӕггӕнӕн ноджы хъуамӕ фӕхуыздӕр кӕна. Ӕмбуар хӕстӕй горӕт Ореолы уагъд ӕрцыд дунейон чемпионат. Ацы ерысты йӕхи аккагӕй равдыста ӕвзонг спортсмен Хъазиты Рауль. Дыууын аст бӕстӕйы дунейы чемпионатмӕ ӕрцыд 150 спортсмены онг. Хъазиты Рауль хӕцыд 16 азы кӕуыл цӕуы, ахӕм спортсменты хсӕн 73 килограммы категорийы. Уый акодта дыууӕ тохы ӕмӕ уыдон хатдзӕгтӕм гӕсгӕ ссис ӕвзист майданы хицау. Фыццаг хылгуыдтон Киргизимӕ, рамбылдтон бабалам. Дыккӕгтӕ уырыссагимӕ финалы. Мӕ, к сожалению, уырыссагӕн фӕхӕрдтӕн. Иннӕ хатт хуысӕг фарсы хуыздӕр уыди. Спортсмен куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ ацы ӕнтыст уымӕн у дарддӕры уӕлахизтӕм разӕнгардгӕнӕн. Фыццаг хатт уыди мӕ фыццагӕй сӕрӕн тыхстӕн, ахӕм соревнованиты ма уӕддӕр дыккаг бон бачахсын. Занимался кӕнын уже фылдӕр. Мӕ фӕнды сӕмӕн дарддӕр профессионалтӕм ахизын, ӕхсӕв фарсы хыл кӕнын дарддӕр. Рауль куыд зӕгъы, афтӕмӕй призон бынат ахӕм бӕрзонд ӕмвӕзады ерысты рамбулын ӕнцон нӕ уыд. Уымӕн бронзӕйон майдан йӕ къухты бафтыд йӕ тыхтыл ӕнӕауӕрдгӕйӕ йӕхиуыл кӕй куыста, алы ерысты майдантӕ кӕй ӕмбылдта ӕмӕ бирӕ зындзинӕдты сӕрты кӕй ахызт, уый фӕрцы. Фӕлӕ спортсмен куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ ӕппӕт зындзинӕдтӕ уый аргъуыдысты. Кӕронбӕттӕны ма Рауль йӕ пълӕнтты кой дӕр ракодта ӕмӕ уыдон иууылдӕр баст сты ацы спорты хуызимӕ. Гобозты Агуындӕ, Биазырты Стелла, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 18 градусы, ӕхсӕвы та 10, уардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 18 градусы, ӕхсӕвы та 9, уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 18 градусы, ӕхсӕвы та 9, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 9, изӕры рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 11, уардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.